kon tlang nuam ro ta chempuya insa na athleng wa in ni som pakhat chhundar som pahnih vel khan puwan lal liana kumsom sari pathum apa mang chunga le chuan chempui ne na be atok mun som hnih vela thui ani kutwar kulikon tlang nuam ro ta khosa puwan lal liana chuan a then om Dr. Silan sang zwala in siam that ngai te siam cha in na a thoka nimin ni som a na thok chu a na thona kom thlang lama chenglal ruat dikawar te apa lal thavunga chuan a in bul ngai na tho a phal lo thu le an thok loi ni chuan ka sa sum ve kang che uthi in tong kam na takin an khuma chutiang boruak an tun ta ka chuan hemini hian na tho po an chhun zom talawa vo in ni som pakhat chu ma tu chuan e kham vela puwan lal lian a hian nal ruat dikah hne na kan na tho na lama in le a che vel kan lo ti bal pal ani po in kan thian fai zel mai don nia ti in na tho ti khai lak lo turin a ngen le a heta po hian tong kam na takin alo an khum ni in an soya a in che vela na tho a phal lo thu bok alo soi le ani puwala lian a hian in nei tu Dr. Silan sang zola chu va in chokma nar som le minute som nga pahnih khan phone a bia in thil da na shila nangma nge local mai te khai ati a Dr. Silan sang zola chuan phung boma pu zo rem tluang a te a kulikon somin puwana lian anen an pathum chuan pulal ruwa de kawar te hi a chena a an pan chila a kom chaka an na tho chuan atan har satna a siam lo tur thu shilin a lo bal pal ani po in an tifai le zelang te in a sha thiam an zudila heta hian al ruwa de kawar te hi lo thin rim le em maya hela hi kalal ram chung ani na tho phalna in nei lo ti in a lo shil ni in an soi Dr. Silan sang zola hian karam chung ani a ti file che hnum chu ka ti tura lom a han ti ve chuan a thin rim zwal sowa man ruwa suk a chu a Dr. Silan sang zola hi a ban a ron hlap tamaya nan ruwa dika hian chhuara chempui chu a chu le ta zela thil fel lawa om zui zel hlau thon awangin ani hian an chhuah santa ani ina changa an chhuak chu an hnunga ron zuin hnung lam atangin chempuin puwan lal lian a hi a bek beng chung le ngonga la ruwa dika hian a ron sata a puwan lal lian a hi Alpha Hospital panpui ngalani a alu hi hmun som hnih chuanga chil ani kulikon police station a FIR thelu ani a police ten man ngalin vo in khan central jail a dalu ngal ani